อนเลยยังเหลือแข่งอีกตั้งหลายรอบเอาไว้ชนะก่อนค่อยมาแอคโอเคป่ะไม่เป็นไรต้องช็อตฟิลเพื่อนวะ เอ้าเขาพูดเรื่องจริงอ่ะ I am really glad the band stuff is the main part of the story. It's not a side activity. ยังเหลืออีกหลายรอบ โอ้ยไปจะทะเลาะกันทำไมวะ ฮะ รอบต่อไปอ่ะเขาให้เอาเพลงที่เราออดิชั่นไปเล่นสด มีใครมีไอเดียอะไรปะ มึงคิดยังไงกับกฎของชมรมที่ว่าห้ามมีแฟนวะ มึงพูดเรื่องนี้ทำไมวะ ไปรู้อะไรมา เอ้ย กูแค่ถามความเห็นเฉยๆอะความเห็น เฮ้ย กูว่ามันเป็นกฎที่ดีมากเลยนะเว้ย เพราะว่ามันจะทำให้เราโฟกัสกับการแข่งขัน และไม่วอกแวก Sounds ไป like กับ yes. สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยมศิลป์เรดิโอกับผมดีเจฟ้าประ He's really taking ครับ his flirt stuff ผม serious, ขอมอบ isn't เพลง he? นี้ให้กับคนที่ทำให้ Oh, ผม for รู้สึก God's ว่า sake. เวลา I love how เรา seriously takes this. เราก็อยากบอกทุก Mate, คนนะ to be fair, he's been waiting for this moment for years, so it makes sense that he's so ready. I love this. This is going to be great. He's not fucking about, is he? Mate, you're going to have to start leveling up your game here. ทำไมโซเดียมเรเดียมโพแทสเซียม Man using chemistry, literally. It's already been paid for. Fuck's sake. I love how the montage in this. Please stop. Mr. President. It's such a twat. I love how it's not out of character out all for him as well, because we've seen this side of him, but he's just been hiding it. โหล ช่วงนี้กูไม่ค่อยสบายอ่ะ กูขอหนีเขาทำแป๊บนะ ฝากมึงเช็คชื่อหน่อย เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย วันนี้เขามีจับกลุ่มทำละครหน้าห้อง เออ กูอยู่กับใครก็ได้ มึงจับให้กูเลย มึงอยู่กับใครได้เลยเหรอ มึงพูดแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันจุ๊บ โอ้ย เดี๋ยวกลุ่มเราอ่ะ ต้องแสดงละครเรื่องอินจันนะ เดี๋ยวเราสองคนอ่ะ จะเล่นเป็นแฟนอินจัน ส่วนพวกนายอ่ะ ก็เลือกเอาละกันว่าใครจะเล่นเป็นอินจัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คนที่เล่นเป็นอินจันต้องผูกตัวติดกันใช่ปะ จะได้สมจริงไง งั้นเอางี้ไหมตัวน้อยออก ใครออกได้เป็นพ่อโอเคป่ะ อะไรก็ได้ที่กูไม่ต้องคู่กับมึง แล้วมึงคิดว่ากูอยากพูดกับมึงเหรอ หน้ามา Alright, flirts. โอ้น้อย yes ไอ้เหี้ย โอ้ไหนลองเรียกพ่อสิลูก เฮ้ย เรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องเป็นโรมิโอกับจูเลียตวะ มึงอยากรู้อ่ะ มึงก็ไปถามครูมัดดิ นี่คู่ซาวกับวินนะ มันไม่หนักกว่ามึงเหรอ มันได้อินกับจันอ่ะ แล้วทำไมกูต้องเป็นจูเลียตคู่กับไอตินด้วย It's kind of funny, actually. กูเป็นคนเลือกเองนี่แหละไอ้ทิวมันกะจะทำเป็นมิวสิควลน่ะมึงจะได้ช่วยร้องเพลงด้วยไง งั้นกูก็คู่กับไอทิวดิ I want to, but. แต่ตอนเนี้ย Oh, mate, you can't use his friend. พี่ทั้งพ่อทั้งบาทหลวง กูเป็นทุกอย่างให้พวกมึงแล้ว กูแค่คิดว่า ถ้ากูต้องเป็นพระเอกเนี่ย แม่งเกินหน้าเกินตา He's got his boys back. โม้ ไอ้ปอ
ขยะไปทิ้งช่วยกูหน่อยเดมึงอะไรโอเครีบไป เฮ้ย เดี๋ยวมึง กูไปด้วย เผื่อว่าโรมิโอกับจูเลียตเขาอยากต่อบทกัน ไปเร็วปอง หัวแล้ววะ ไปรีบไปทิ้งมา มั่วเลย พวกมันก็ไม่เห็นหรอก ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราอะนะ เจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ รับรองข้าจะไม่มากวนใจเจ้าอีกต่อไป He's playing his role too well. Mad how Romeo and Juliet really. เฮ้ย It's เสร็ in จยังวะ every country. It's such a big thing in every country. It's quite mad. พอดีว่าน้องที่สภาเขารอ It's one of those เดี๋ยวกู mediums ตามไปมึง that's just ไปก่อนเลย crossed. โอเค ตามมานะ อย่าลืมเก็บไปคิดนะจ๊ะ เฮ้ย พวกมึง กูไปเจอกูมันมาว่ะ เขาให้บัตรอควาเรียมมา5 ใบ แต่เสาร์นี้กูไม่ว่างไปอะดิ พวกมึงเอาปะ Date episode? กูขอ2 ใบเด ทำไม มึงจะไปกับไอวินเหรอ ดิกูเห็นมันบ่นจากไปเที่ยวอ่ะ ไอวินเนี่ยนะ จะไปดูปลา มันบ่นอยากดูปลา กูก็จะพามันไปดูปลาไง แล้วมึงอะเอาไหม เดี๋ยวกูมานะ He's gonna try and ask. ไปเอ้ย กูไปขายก็ได้ You're gonna be stuck with the president, my friend. เซอร์ไพรส์ Or is he trying to get the? ครับ Up. งั้นเดี๋ยวนุกไปก่อนนะ Why? Oh, you know he likes you. Come on. Oh, did he go to find him to invite him along? Do it. No! Why are you being salty? Why are you screwing up the tickets? What was that about? Bit unnecessary. Come on. Jealous boy. เนาะ เออคิดว่ากูโง่เหรอ What? ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยมึงฟังกูก่อน กูไม่รู้จักน้องเขาเลยด้วยซ้ำ เขาคือใครกูก็ไม่รู้ เซอร์ไพรส์นุกเพิ่งเคยลองหัดทำครั้งแรกอะไม่รู้กินได้ปะ จำคนผิดป่ะครับเนี่ย บ้าน่าจะผิดได้ไงเล่า ถึงตัวจริงพี่จะดูดีกว่านิดก็เหอะ ครับ I don't get how there's any miscommunication here. I think this one's a bit of a stretch. บ๊ายบาย It's like you can't get mad at that. ซ้อมตีอะไรวะ กูไม่เคยซ้อมตี เป็นกำลังใจให้นะคะพี่โย ใครโยวะ แต่งเรื่องเก่งขนาดเนี้ยไม่ไปเขียนบทแทนในทิวสนวะ กูไม่ได้แต่งเรื่อง นี่กูพูดจริงเนี่ย กูกะจะเอาขนมมาให้มึงดูด้วยเผื่อเป็นของเพื่อนมึงครับมึงนะ You're gonna feel like such an Yeah. idiot now. มีโน้ตด้วยเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะคะพี่โย โยวงมึงปะ ไม่มั้ง คนชื่อโยมีตั้งหลายคน กูลองปัด Tinder ดูอ่ะ แต่กูไม่กล้าใช้รูปตัวเอง กลัวผิดกฎชมรมอ่ะโอ้ย แต่มึงไม่กลัวผิดกฎหมายใช่ไหม Okay, that makes a lot more ฮะ sense. เอารูปคนอื่นเขามาใช้เนี่ย กูขอโทษไว้เพื่อน That is really bad just in general, though, mate. You shouldn't do that dating วัน apps. แถวเนี้ยพี่ชายเขาเล่นดนตรีอีก เราเลยคุยกันถูกคอเข้าไปใหญ่อ่ะ แล้วมึงคิดจะหลอกเขาวิ่งนานแค่ไหนฮะ ฮะ That is just literally ตั้งใจ catfishing. จะไปบอกความจริงแล้ว วันก่อนกูเลยถามมึงเรื่องกฎชมรมไง เสาร์เนี้ยเขาชวนกูไปเดท แล้วถ้ามึงยอมเปลี่ยนกฎอ่ะ กูจะไปสารภาพความจริง แล้วก็ขอเขาเป็นแฟนอ่ะ
I feel like the dating rules are a bit extreme. Like, I get it that you might get. It's down to the individual band members to make sure they don't get distracted and they still put in the time. But I get why it sort of exists. It's just like. Ugh. อยู่อย่างเงี้ยแหละ หนักเว้ย เอ้ยลุกดิ กูไม่ลุก อยู่ไปอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย ไปก็ไปวะ มึงเร็วๆกว่านี้ปวดฉี่ Why didn't? โอ้ยโทษครับ โทษครับ โอ้ยคนเขาหมดแล้วเนี่ย แล้วมึงจะไปไหนแล้วมึงเยี่ยวใกล้ๆนี่แหละมานี่อย่าเดิน โอ้ย โอ้ยลำบากชิบหายแอบดูแล้วกัน Surely it's not that tight. อันเล็กนิดเดียวมึงไปแอบมองก็ไม่เห็นหรอก เฮ้ย อารมณ์ดีจังวันนี้ได้ลาย3ต้อง1 คน จริงๆแล้วอ่ะมึงยังไม่เคยมีใครมาจีบใช่ปะนั่นไงกูว่าแล้วที่มึงไม่ยอมแก้กฎให้โยอ่ะที่แท้มึงแค่อิจฉานี่หว่า อะไร That's actually savage. บัตร Tinder ทิ้งเป็น10 คนเว้ย จริงเหรอ กูจะโกหกมึงทำไมอ่ะ มึงแน่ใจ แน่ใจ งั้นมึงก็ลบไลน์เขาไปดิ กูลบแน่ ลบดี เดี๋ยวลบมึงอย่าท้ากูนะ กูท้ามึงเนี่ยเอาดิมึงลบดิ ก็กูฉี่ มึงลบเลย เดี๋ยวกูลบอย่าท้ากูนะ มึงลบตอนนี้แหละ Imagine walking on there, she'd just be like, "What the fuck?" คอยดูนะกูจะฟ้องไอ้กัน เฮ้ยเดี๋ยวดีดิ Is he okay? What's going on? นี่ดีตัวนี้ก็สวย Do, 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 do. เฮ้ย ความแตกพอดี Man's getting his photos worth. โอ้พี่โย ข้างในนี้ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ แล้วพี่ซ้อมไปถึงไหนแล้วอะคะ ที่บอกว่าจะไปแข่งเต้นโคบอะ พี่เนี่ยนะเต้นครบ พี่โค ก็น้องเขาชอบทางเนี้ย กูก็เลยตามน้ำไปก่อนอะกูขอโทษ ใช่พี่เต้นครบ พี่น่าจะเหนื่อยแย่เลย Why? เนาะไหนจะต้องเตรียมแข่งคณิตโอลิมปิกอีกอะแล้วพี่เอาเวลาที่ไหนไปถ่ายแบบเนี่ย เต้นครบนิดโอลิมปิกถ่าย No, so mate, you just fucking lied to us. Yo, that's really bad. พี่ว่าลืมเรื่องนั้น That isn't like he went true catfish. Jesus Christ. ไป กูขอโทษ You should probably learn a lesson from โอ้ this. เชี่ยตัวโคตรใหญ่อะนี่ดิปลาหมอคือปลาอะไรปลาอะไรปลาหมอมันนี่ดิ Don't act like you had tag. It was so obvious. It's cute. I literally catfished you. พี่โยให้มาบอกเรื่องนุกใช่ไหมอะ ฮะ ก็วันนี้พี่โยดูแปลกไปอะไม่เห็นเหมือนพี่โยที่คุยกันในแชทเลย ก็เขาไม่ใช่พี่โยไง คนที่คุยกับนุกในแชทมาโดยตลอดอะคือพี่เอง แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนุกนะ ชมรมพี่อะมีกฎว่าห้ามมีแฟนอะ I get maybe the profile, but even that's really bad. พี่มาใช้อะ But you lied about being a model, backcover dancer, and a bunch of other stuff in your messages. แล้วที่พี่บอกนุกว่าพี่เต้นโคบอะไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิก อีสปอร์ตทีมชาติเพียงทำ4 ประโยคอะ Yeah, I was going to say, พี่พูดจริงบ้างอะ there's more than just the picture. มีเรื่องหนึ่งที่เป็นความจริงมาโดยตลอด Oh, yeah. คือพี่ชื่อโยอ่ะ Oh. I don't think he really deserves a moment here. I think what he did shitty as fuck. Yeah. The redeeming that's really hard. The profile picture's bad, but like on top of that, he just literally lied to her about being a completely different person. It's like very questionable. อ่ะ thank you เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนนุกเขาพานุกออกไปอะสรุปจบกันด้วยดีปะ
จบด้วยการโดนตบอะ โห เอานะเหงาแค่ไหนอ่ะ ก็อย่าไปหลอกคนอื่นเขา Right, I'm glad they're not just comfort him. Friends are real with you. ที่กูเริ่มคุยกับน้องเขาอะเพราะวันนั้นอะวันที่มึงบอกว่ากูเล่นห่วยอะกูก็แค่อยากได้กำลังใจเว้ยจนกูได้มาเจอน้องเขาก็คอยซัพพอร์ตกู จนกู เริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง กูไม่น่าทำกับเขาแบบนี้เลยว่ะ Good. He's accepted he was in the wrong. I see, I struggled to feel sorry for him. He put him... like... if it was just the profile picture, which was bad enough, but there was a reason behind it. Not a good enough reason, but there's a logic of why he did it. But then because he lied about all the other stuff, I'm just like, I've got no sympathy for you. You took it way too far. It was already too far to begin with, but then you proceeded to take it further. And your reasoning is very poor. You know what I mean? It's like, yeah. I'm glad they weren't just like, I'm glad they told me can't fucking just lie. They weren't just like, oh, it's okay. That, yeah. So I'll take that. But yeah, I can't feel sorry for him. Hopefully a lesson learnt. เธอดีกันนะยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลิน His dance is done. วันได้ไหมอยากมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอก่อนยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิเงาเงาเนี่ยยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยเงาเงาหน่อยนี่หน่อยก็ตายใจมันก็วนก็วายเหมือนไม่สบายกินข้าวต้องคายมันไม่กระหายนั่งอยู่กับยายยังไล่ไปหาหมออ่ะยายบอกฉันดูหงอนั่งมองแต่ดินสออยากเขียนจดหมายเสริมท้ายด้วยปอรอคิดถึงเธอใจมันจะขาดเขียนลงไปในกระดาษสุดท้ายแล้วมันไม่อาจจะทำให้เธอนะหายขาดวันนี้มันเลยต้องอุกอ่านมาหาคนสวยที่ร้ายกาจยิ้มให้ฉันหน่อยนะคนดีรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันสักวันได้ไหมอยากเมื่อเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายรอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันสักวันได้ไหมอยากเมื่อเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอก่อนรู้ไหมรอยยิ้มมันเหมาะกับหน้าเธอที่สุดเลยรู้แล้วว่าฉันมันแย่มากๆเลยที่ทำมันหายไปยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิเงาเงาเนี่ยยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยเงาเงา เห็นปะว่าพี่เต้นได้จริงๆอ่ะ ไม่กลัวข้างบ้านด่าเหรอ กลัว แต่กลัวเสียนุกไปมากกว่า พี่รู้ว่าพี่หลอกนุกหลายอย่างอ่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่พี่ไม่เคยหลอกนุก ก็คือความรู้สึกที่มีต่อนุกนะ Look, see, this is just criticism I have just of romances in general. I hate the like. Do you know if you haven't been on a date yet? I guess you could sort of get a vibe from text. I just don't think you get feel. I don't know. Maybe you can. I don't know. Maybe because you're younger and I'm just getting old and cynical. But it's just like you've not even been on a date yet. You literally, it's just cause I don't know. I'm not vibing with this one a bit. Well, it's not the worst. คนลุกเลย but เนี่ย it's like, เฮ้ยแต่กูชอบอ่ะ he's not saying I love you and stuff like that. That นี่ just กูส throw อน me เต้น right พวก off. มึงเนี่ย I
Oh, no more lying, yo. กูไม่ให้เว้ยแหมมาขอโอกาสอะไรหน้าบ้านกูตอนแรกกูก็สงสัยอยู่ว่าใครมันตามจีบน้องสาวกู กูไม่คิดว่าจะเป็นพวกมึงนะเนี่ย นุกเป็นน้องสาวพี่เหรอ แม่กูมั้ง น้องสาวกูสิวะ แล้วกูบอกใช่ไหมว่าให้พวกมึงทุกคนทำตามกฎ ถ้าใครหน้าไหนมันทำตามกฎไม่ได้นะ Oh, I only just realised who this ไป was. อ้าว ยังไม่ไปอีก ออกจากบ้านกูไปซะ ไป อ้าว จะไปไม่ไป It's the guy from the previous band member. โอ้ เสียเวลาเหรอ กลัวทำไมวะ กูได้แต่นั่งมองมาทั้ง2 ปีเนี่ย ปีนี้กูได้มานั่งข้างมึงขนาดเนี้ยจะให้กูเอาอะไรอีกวะ ถึงกฎชมรมจะเหมือนเดิมอ่ะ แต่ก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนนะ อะไรวะ กูว่านะ ความรักมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปว่ะ บางทีมันอาจทำให้ไอโยฟิตซ้อมมากขึ้น I'd say it's 50-50. Some people want a relationship, they stay in contact with friends. Some people want to get a relationship, they ignore friends. It's just like, it's down to the person. I don't ever blame the relationships. Like, it's the person's choice. Obviously, relationships can pressure stuff, like, especially if the person they're with is quite controlling, then yes, you can sort of blame the relationship, but it's still up to the person. Depends on this, it is situational, like, yeah. Relationships are complicated, and yeah. ที่ระลึกเด็ด They're interesting. โอ้ย ไม่ใช่ ที่ระลึกสำหรับการไปเที่ยวด้วยกัน Lots of things can vary if people feel like they're trapped in the relationship. It's just that there's so many variables. You can't really put a blanket statement on it. Ooh. กฎเขาห้ามมีแฟน ไม่ได้ห้ามมีคนคุย เชี่ยนี่มึงขี้โกงนี่หว่า ขี้โกงอะไรวะ มีการ No matter what I think of the Yo storyline, they're perfection. ช่วยบอกฉันสักทีว่าได้ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมคุณเล่นกันเพื่อเล่น Yeah, good episode overall. Wasn't a big fan of the Yo storyline, but that's just me personally. Yeah, that was just more down to personal issues I have with it. I can't get behind the catfishing stuff, but yeah, I sort of explained what I thought of it. Overall, but I did like the Gun and Tin bit. They're always fantastic, so I can't complain about that side of the story. I'm going to jump to Patreon comments because I've got better to do today. But Alex they did show the video at the end of the episode after the preview, but I guess we all forgot to tell you. That's fair enough. I thought it was just in a separate video, but yeah, that's alright then. And the last like TN says, will you cross the line or should I? I was going wild when I saw Twin replace Pat in the music video. I actually kind of shit Pat and Paul at first, but after I watched, I became a Twin Paul shipper all the way. And so I'm excited for you to react to the next episode. Probably my favourite episode 3. See, I wouldn't strike that as very high up there. The first half was perfection, but the Yo storyline really dragged the episode down for me. But I did like the dance routine at the end. So I wouldn't say it's like one of my favourite episodes, but I did enjoy it. It's just, I feel like if it kept the first half, deleted the Yo storyline and replaced it with something else, or just changed the Yo storyline to where it weren't so bad, then I would have let it go. But yeah, that's just me. I'm curious to see what you guys think. It's one thing I look forward to when I'm reading the Patreon comments, see what you guys think. To overput, I love this episode. Yeah, we did see Team Contact name for Gun this episode, but they will show it again in future episodes. I'm sure you catch it then. And I totally find it hard to choose between Hart and Leeming and Tin and Gun, especially since both couples only get better and better as the show progresses. They really do. I can't pick. Tin and Gun get a lot more screen time and generally develop, so on that front, I guess they're better, but Hart and Leeming are kind of just hard to beat. It's like quality over quantity, but
yeah, they have the quantity moments together, and I do love them. But it's like Hart and Lee Ming just they get you in the feels. So it is hard. I remember watching both the shows at the same time and not knowing which couple I prefer, and then quite scenes at the beginning of episode 4, Moonlight Chicken happened, and when Hart and Lee Ming wake up in the bed together, they're just so carefree and playful with each other, and I decided I prefer them. And it still holds up today when watching both shows multiple times, but like you said, choosing them and the two series in general is not easy. They did base their MV off this episode on a real one, like you guessed, and the song they do cover up with the song in the MV. So in case you're interested, because you kind of seem to be, here's the link for the original MV and song. I will be checking that. I might check that out actually. Thanks for that. Sympathy report about the TV MV. Tin and Gunn heel across the line, and Tin has instead referred to the lyrics. You should also watch the cast reaction to the MV. It's really fun. And Fourth got so excited about that. Link here. What I might do is I might add it, because I haven't got much time today, but I might add them into next week. I just need to remind myself. Also, I guess next week I could like have them both by side. We can have a little look. Tyler Swing got one of the things wrong about the original video. It's not just straight couples. The badminton players are women. And if you watch the original MV, you see Dyson was right about everyone take badminton in the original. It's the same take replayed over and over from different angles. So if Sand and Win have watched it, they would have no need of not used to training. That's fair. Just Being Friendly is one of my favourite covers they did on the show. It's such a great song too. It is a really good song. Love You Actually, the Gun didn't get at the beginning. Oh, the frustration was real, but it turns out Gun was just scared and hoped it was him, which my heart. And when he tells Paul he's scared hearing the answer as well, they go through difficult questions. Gun was thinking about Tin so many times this episode, and his friends notice, boy, it's just gone as Tin if only the rule didn't exist. I love the scene when they talk about memories, the direction choice, having them imagine they are on the same bed, and they talk. It's so well done. That was a great scene. It adds more to the profound feelings of Gunn talking about missing his dad, imagining Tin comfort him, and Tin feeling helpless on the phone, also imagining him holding Gunn. Also, Gunn's line about losing someone close to them and take your heart with them. They go, so true. This entire scene is well acted, directed, and I love everything about it. I think that was, how they did that was actually really beautiful. The scene by the pool, I love how the episode starts by the pool and ended there too. That's actually a good point. It's beautiful too, both of them finally communicated properly or doubts during the episode. Tin's reaction when Gunn admits his feelings too. Tin saying he is going to hit on Gunn. Oh, I was so ready for that. Also, Friend Zone being crossed in the music video. It's perfect. Twessen is usually the best friend, best wingman, and now best director, and problem solver, and dance leader, and play leader, and play multiple characters. He's a man of many talents. Tin has been so dramatic when he was crying. It was funny. Gemma has great potential for comedian actor, and I hope he's silly comedy roles in the future. Fourth and Gemma great too. Friends My Ass is still funny to me, and broke in the crossword. As also introduced us to a new pair we've all been shipping, which is Sound and Win. Not going to lie, when those two argue who plays the one who they like the other, the bickering reminds me of Pan and Pat. Sound is actually a softie, the way he looks and he touches his lips. The fact that he actually voted for, I was actually very surprised with. He shan't keep stopping me. I really do like Sound. Can't wait to see your reaction to more of them. And Tyson even gets his own pairing with the twin and Paul. Shipper in episode 2, all cheers. Fun fact, they played a noodle shop couple, and in the original MV, it's a couple who actually get together as more than just friends. Mark kept teasing fans, saying that there's nothing going on, but for Paul was the complete opposite, posting cute pictures of himself and Mark on Twitter. Other fun facts, not really related to the episode, but Mark, he was a professional badminton player, but from what I understand, he preferred focusing on acting, but he's a really good player too. That's cool. You asking if you prefer Tin or Hot Gun and Hart? Nope, not possible to choose. I love them both equally. Even acting wise, I think both pairs give us great acting. They're so different, but it's so great. It is really hard to pick. It's definitely heavy on the emotional side with Hart and Lee Ming, but Tin and Gunn have their emotional moments, and there's plenty more to come in future episodes. I know you don't skip the intro here, you joined us and listened to the song on Spotify, but definitely don't skip the next one, as this new one in episode 10. Can't wait for your next reaction. But yeah, thanks guys for watching, and I hope to see you next week.